Amak! Amak! Mak! Astagfirullah, bang, kau maki-maki aja, Wan. Pakak talingo den diang, Mak. Apo juo nan amak manuang lai? Sa ati den, lah lamo na apak ang ndak pulang-pulang. Eh, alah ka lauik apak tu, Mamak. Ajo nan diarok lai. Eh, ndak ibo ang mancaliak den marando tagang. Tangah malam den lalok surang. Lalok se amak jo kuciang tu. Ayo, kurang aja namo tu, Mak. Aden nan suruah lalok jo kuciang. Pokoknyo amak tanang sajo, aden cari beko laki baru untuak amak. Manga amak nan mangambok, bantuak ayam kanai tokok, indak talok lai manciok, beko muko amak sambok. Kini amak sadang bimbang, lamo bana marando tagang, nan apak ang alun pulang, sajak marantau pai ka Japang. Pokoknyo amak tanang sajo, kumbang indak saikua, bungo indak satangkai, indak akan lari gunuang dikejar. Kito cari beko nan labiah ganteng daripado apak tu. Sabana e, Tiuang, lai ndak ka manyanang ati amak je, Wang. Pokoknyo amak lai satuju. Satuju. Deal. Deal. Mungkin apak tu hilang dek ombak tsunami. Samanjak pai indak pernah ngirim piti. Pado manunggu apak pulang indak pasti. Rancaklah amak capek-capek cari laki. Amak ndak pede, bantuak amak alah gero. Takuik ndak ado laki-laki nan ka nio. Bialah dapek laki gaek jadi juo. Asakan inyo lai urang dude kayo. Supayo amak jando artis sinetron, ciduang amak tu agiah suntik silikon. Rambuik karitiang pai rebonding ka salon. Buliah nak langsiang amak rajin maraton. Jikok lah itu buyuang nan kato waang, ka amak cubo dandan pagi jo patang. Untuang kok dapek capek ganti apak ang. Bulan di muko kito baralek gadang. Alah sanang ati amak tu. Alah sanang bana ati amaknyo, jadi nyo daro amak sakali lai. Ba orgen amak tu, Mak? Oh, tantu iyo, awak undang urang sakampuang. Apo samba, Mak? Anyam baluik, dendeng pinjai, Atau? Randang tukai. Ah, tu mantap tu, Mak. Ah, kalau amak alah balaki, aden tu baa? Waang lo den carian bini lai. Ah, tu bulan madu bareng kito tu, Mak. Oh, ye. Ah, tapi jan gaduah-gaduah lo den nyapak baru ang dah. Indak, itu gampang diatur tu, Mak. Amak ujuang di sinan, ambo ujuang di siko. Ah, tu suai amak tu, Mak. Pas, Mak. Manga amak nan mangambok, bantuak ayam kanai tokok, indak talok lai manciok, beko muko amak sambok. Kini amak sadang bimbang, lamo bana marando tagang, nan apak ang alun pulang, sajak marantau pai ka Japang. Lai ado apak tu manalepon amak? Ndak ado doh. Lai den cubo manalepon, tapi anak polisi nan angkek. Apo keceknyo, Mak? Nomor yang Anda tuju telah disapu tsunami. Hehe, itu tu suaro operator tu, Mamak. Eh, ndak jaleh den tu doh, pokok polisi nan angkek. Titik. Cemburu amak tu, ye? Cemburu indak, tapi curiga nye. Mungkin apak tu hilang dek ombak tsunami. Samanjak pai indak pernah ngirim piti. Pado manunggu apak pulang indak pasti. Rancaklah amak capek-capek cari laki. Amak ndak pede, bantuak amak alah gero. Takuik ndak ado laki-laki nan ka nio. Bialah dapek laki gaek jadi juo. Asakan inyo lai urang dude kayo. Supayo amak jando artis sinetron, ciduang amak tu agiah suntik silikon. Rambuik karitiang pai rebonding ka salon. Buliah nak langsiang amak rajin maraton. Jikok lah itu buyuang nan kato waang, ka amak cubo dandan pagi jo patang. Untuang kok dapek capek ganti apak ang. Bulan di muko kito baralek gadang. Amak. Saya nikahkan Elok Baro dengan, eh, sia namo Ayong? Buyuang Jangguik. Oh, Buyuang Jangguik. Saya nikahkan Elok Baro dengan Buyuang Jangguik dengan mahar seperangkat gigi palsu dibayar tunai. Sah? Sah! Stop, stop. Kalau mak dikalian se, pernikahan batalkan. Mausak acara den jo ko mah, terlambat. Sampai hati kau, Ro.